nalabas tayo dito, First Thessalonians, kita masapon nga ituloy tayo di Second Thessalonians, tapno makita tayo nga buot, kahit niya po Diyos nga ipakamo kada tayo, book nga Thessalonians, di First Thessalonians, kat naadal tayo, di naguma, kat naadal tayo, di plano niya po Diyos ang mangilisi, kadagi jay namati, kanya po Diyos, jay rigat nga umayto, di bilugong. 7 years tribulation, kat nung kita tayo kata tuloy naman lang, dito yung Second Thessalonians, nga kita tayo amin dagi jay portions na kahit niya apo Diyos may pakamo, ito Second Thessalonians. So, verse 1 to verse 4 lang, kahit tayo kita ang data. Sa school job, makita sa iyo. Second Thessalonians 1:1-4. This letter is from Paul, Silas, and Timothy. We are writing to the church in Thessalonica, to you who belong to God our Father and the Lord Jesus Christ. May God our Father and the Lord Jesus Christ give you grace and peace. Dear brothers and sisters, we can't help but thank God for you because your faith is flourishing and your love for one another is growing. We proudly tell God's other churches about your endurance and faithfulness in all the persecutions and hardships you are suffering. Kita ang katadig di namati jay Thessalonica, kata aglap nak andangay tirigat nga lang nakamanda kata dig jay arami din dagiti jay dua mga tao pang parigat kada kwada. Kat nagado jay scripture oray ni Pedro kata nagado ti surat na may panggap iti rigat, oray ni Solomon ado ti in surat na may panggap iti rigat dagiti tataw niya po Dios. Kahit nga sawon nga dagiti tataw niya po Dios kat mapadasan da ti panagrigat. Ngam amit dagito kata adapt ti kahit niya po Dios nga isuro kada kwada kada tayo matlaang. So nga papigsaan dagiti aglaklak ami ti rigat. Kuno tayo tayo dagiti daduma nga namati kata ada ti laklak aman da nga rigat biman sa kasambulan da nga tumulong tayo kada kwada tapno pumigsada tapno agsublida nga tapno taginayon kay pigsa ti pamati da kaniya po Dios nga kumapoy nga kumapsot ti pamati da kasambulan da tayo matlang. Iso ti kahit ni Pablo nga ipakaamo kada tayo maglangi kata. Apa nga nga nagsurat man ni Pablo kada jay Thessalonica, namati jay Thessalonica. Ti surat ni Pablo jay Thessalonica kata napatiglaunay nga masapol nga panunutan ken masapol nga budget ken tungpalin dagi jay namati jay Thessalonica. Ta jay chapter 3 verse 14 kata if anyone does not obey our instruction in this letter, take special note of him. Do not associate with him in order that he may feel ashamed. So warning ni Paul itoy nga surat na dagi jay tataw nga han nga mamagpati ti daytoy nga instruction na kat kuna kata do not associate with them. Kat nga saw kata haan nga bareng-bareng daytoy nga insurat ni Pablo para kadagi jay na mati jay Thessalonica. So dito nga isuro na kada tayo kata dakkel ti kahit na nga ibaga tapno ti panagbiag tayo kata nagbiag kuma nga si sasalon at ti pamati na agi ka na ang sublimanan ni Kristo nga mang-anak kada tayo. Iti chapter 2 verse 2 pakibasay jay. Saan tayo piyan pa ni pasas ni siya, saan tayo piyan i-overview to. Chapter 2 verse 2, tapos chapter 3 verse 10, tapos verse 12. Basa ko kay 2 Thessalonians 2 verse 2. Not to become easily unsettled or alarmed by the teaching allegedly from us, whether by a prophecy or by word of mouth or by letter, asserting that the day of the Lord has already come. 3:10-12. For even when we
For even when we were with you, we gave you this rule: if a man will not work, he shall not eat. We hear that some among you are idle. They are not busy. They are busybodies. Such people we command and urge in the Lord Jesus Christ to settle down and earn the bread they eat. Di may isang aga po na pa na nagsurat man ni Apostle Paul, in chapter 2 verse 2 kat kuna na ada nga tinag agi solo ijay grupo da nga iba nga agi bagbaga nga nagpason jay the day of the Lord. Ano jay 7 years tribulation nagpason jay kun kuna da kat tilang orayon da kat umayto ni Jesus Christ nga mang-alakin kada kwada. So naging problema na no apay nga nagsurat ni Apostle Paul mabutan ni Pablo nga baka patyenda jay han nga pudno nga sursuro. Tapos may isang problema no apay nga nagsurat man ni Paul idinangagda nga dagiti namati ni Jesus Christ kat anaan niya po Dios marapture da. Dandani nga umay niya si Kristo. Di pa nang awat da kat talaga nga dandani nga talaga nga kaumayan niya si Kristo. Sa mga dagiti dati umati arabidin da ada lang ijay ruangan da nga mangkikita nga umayto siguro ni Jesus Christ. So handa nga agtrabahon nagbalindan nga sadot. Kapag ako na umayto ni Jesus Christ mutlaan. Awan mutlaan ta serving nga trabaho tayo. Awan serving agardin tayo ta umayto mutlaan ni Jesus Christ dandanin. So dito yung problema nga pa na nagsurat man ni Paul Kadakwada. Iso nga importante mayat nga no saan da nga naawatan ti imbagam masapol nga ikarigatan nga ilaw-lawat kadagos. Di maadal tayo no ada ti naibaga tayo kadagiti daduma kakadwa tayo nga handa nga naawatan masapol nga ikarigatan tayo nga ipakaamo ipakaawat kadakwada ti kahit nga asawan. So nga idi nagsurat ni Apostle Paul di chapter 4 ti 1 Thessalonians nga marapture to ti church. Kunada kati pa nang awat dagiti namati di Thessalonica kata oray to may tumat lang ni Jesus Christ or hantay magtrabaho. So nga nagsurat nga dagos ni Apostle Paul kunana kata masapol nga ilaw-lawag ko kada kwada ti kahit nga asawan. So nga oray na tayo matlang kat mahanda tayo manawatan masapol nga ilaw-lawag tayo. Ganito may kadwa sigurado tayo nga ipadamag tayo kat jay agpaiso ken nalawag no ang ipadamag tayo no i-share tayo iti na ibagadamag masapol nga jay clear kita sa tayo nga mangi-share kadagiti sa sao niya po Dios kat mahangag kamalit ti panagtungod da accountable tayo lang no sa balit inkasta tayo nga nang i-explain kadakwada dagiti sa sao niya po Dios nga kahit na ibaga tayo magkalagay sa daguma. Tilinaon di surat. Medyo imarabi chapter 2 Thessalonians. Ito na ang supan 2 Thessalonians sa nga iman 2 Thessalonians ko nga. Chapter 1. Iti chapter 1, insigurado ngayon ni Apostle Paul nga amin dagiti namati kata mga abak da mga abak. So victory ti life dagiti namati. So kahit nga Apostle Paul nga maamuan dagiti namati nga dagiti kahit nga maamuan nga dagiti namati kata handa nga maabak ta ni Apostle ada kadapada mga abak da mga abak. Kat ti sentro ti kahit nga ibagang iti chapter 1 kat ti panang iturid iti rigat kat adtong pal iti ipipigsa ti pamati. So sa ipian ni ipasas ni chapter 1 kat no saan tayo itulod tayo idigat hindi kaman tayo itulod tayo ti rigat kat lakaman tayo lagi jay gapo iti pamati tayo ni Jesus Christ kat itulod tayo lagi jay kat pumigsa ti pamati tayo. Isa atin may sa purpose ti rigat gayam no apay nga ipalubos niya po Dios itibiyag tayo tatlong pumigsa ti pamati tayo. Ado dagi jay mag-question itata apay ata nga ipalubos niya po Dios dagi jay nakipigsa nga typhoon tata. Bakit may sa nga purpose niya po Dios tatlong pumigsa tayo. Pumigsa ti pamati tayo kung ano. May iti chapter 2 in explain ni Apostle Paul kadagiti diyan namati ti Thessalonica ti kahit nga sawag ti the day of the Lord ti chapter 2 isang mapantay ti chapter 2 maada time to no anya ti kat nga sawag dagiti ada ijay nga
naawan ti restraint, naawan dagi jay mang tiptipod iti mang tiptipod iti dakas nga marami dito lubong, ani dagi jay nga ibagbaga nga Apostle Paul, in-explain na iti chapter 2. Tapos dito the day of the Lord, ani the day of the Lord nga ibagbaga ni Apostle Paul iti chapter 2, in-explain na dagito eh. Ngayon kahit nga ibaga iti sentro na, ti panagkalat kaniya po Diyos, oray iti tiyempo tinariribok a panahon, kat paruwaran na kinatal na. So nga, importante lang unay nga agtalat tayo kaniya po Diyos iti tiyempo nga kasla nag-adu ti paka-confusan tayo, agtalat tayo lang kaniya po Diyos kuna nakata rumwarto matlang ti kinatal na. Peace, iti life tayo. So nga, importante lang unay nga iturod tayo tirigat, importante nga agtalat tayo niya po, kaniya po Diyos, oray no, iti tiyempo, iti confusion, iti biyag tayo. Iti chapter 3, in-encourage ni Apostle Paul, dagi jaya namati jay Thessalonica, nga trabaho, in-encourage na dagi jaya namati jay nga aramidin da, responsibilidad da akas membro ti pamilya, akas membro iti maysa nga church, dapat aramidin dalat ta ti trabaho da, no responsibilidad da. So nga kahit nga sawan, kaya ti sentro nga kahit nga ibaga ti chapter 3 kat ti panag-uray nga adani ti disiplina kat paalis tuwan na tayo nga agtrabaho. So nga ti panag-uray tayo nga umayto ni Jesus Christ kat kahit nga sawan kat umayto matlang gayam ni Jesus Christ nga agtrabaho piti. Kung na nakita talagang pabigsaan na, gagar tayo magtrabaho, dapat taamo tayo nga umayto ni Jesus Christ. Han tayo nga sumad sa doon. Taamo tayo nga umayto nga umay ni Jesus Christ. Sa chapter 3. So haman ilinaon ni whole 2 Thessalonians. So dagiti mangi papigsa, kadagiti maparparigat. Chapter 1, verse 1 to 4, nabasa tayo that time. Ilinawon ti kadlaw. The first greetings, jay orat na, greetings ni Apostle Paul. Dakkel ti yaman may kaniya po Diyos para kada kayo. No as greetings to, sa first yung panto kata, dakkel ti yaman may kaniya po Diyos para kada kayo. Ni Apostle Paul kata, haana nga binanggit jay rigat nga daklak amandangon, binanggit na kat jay panagyaman na kaniya po Diyos para karagi jay namati kani Jesus Christ. No ada ti tao nga agyaman kaniya po Diyos, gabutin ka, maragsakan ka hanayan. No para agyaman ta sikat ng inusar niya po Diyos nga mangpapigsakan niya. Mayantirek na tayo niya. Ora niya po so Paul, iti panag-missionary na kata inusar niya po Diyos kay Thessalonians nga nang tagpay iti kirod niya po so Paul nga trabaho pay, mangibingay pay ti sasaw niya po Diyos. Isa nga dakot yaman na. Tapos idikitaan niya po so Paul, tibiyag dahil siya namati kay Thessalonica kata talagang nag-shine isuda. Isa nga nagyaman niya po so Paul. Tapos tumaysa pa dakot tiragsak mi nga mang istorya panggap kada kayo. So ni Apostle Paul kata oray no mapaniji sa baling nga churches kat istorya na dili siya namati jay Thessalonica para na dagito dili namati jay Thessalonica talaga nga tipamati da kat dumakdakal piman. Tapos agi si share da sa Thessalonica po so nagragsak iso na nga mang istorya kadagi jay namati jay Thessalonica. Nagragsak tayo magkata nga mang istorya iti church nga kasi mga FTFC. Nagragsak tayo mamangot niya. Usaran niya po Diyos para kada tayo maglang. Kasi maysa, wala niya po sa Paul, ikakaragan na kayo. So oray jay greetings niya po sa Paul, kata mangtad iti encouragement kalagi jay namati jay Thessalonica. Oray no grabe iti laklakaron nga rigat, gapo kalagi iti arami din lagi jay post-street teachers, kata in-encourage na isuda, para na ikakararagan mida kayo. No adangay ito mga ibaga kada tayo nagkakararag kami ngayon kanya po para kada kayo nagsak tayo niya gaputaan mo tayo nga adagayan ti mangayayat kada tayo nga mangya sa silig kada tayo niya po Diyos nagpindas biya kati may isang responsibility tayo nga may isang na grupo nga namati kata ikararagan tayo ti may isa
So nga, dapat amo tayo nga iti, nagan ti may sa kinaysa, tapos may takas na kata, maamo tayo nga ibagan kanya po Diyos, ikararag kanya po Diyos. Di ibagan hindi ka tao, baka napintas no, ada nga iti, ikan tayo nga schedule nga, ikararagan din ito tunggal na isa. Siguro, baka Lunes, ikararagan ni Manong Yamas na, ganun nagiging pamilya na. Martes, kata, pamilya ni Manong Ares. Miyerkules, pamilya ni Manong Hubinjo. Hindi siya kata na naka-arrange niya, nga ada tayo nga kararag, para iti may sa isa. Oray no prigat ti laklak aman dagiti namati iti Tesalonica kata inbaga ni Pablo ti kinapatigda. No ikwan tayo kinapatig na sa region to kata ma-feel siya madag nara value siya. Kinapatig siya. So no kita no denggen da nga isuda kata napatig da isuda kata marisakan da kaya pataan mo da nga kapatig da gayan ti grupo ijay ti kakamsat ko ijay. So inaramid niya ko so po. Anya dagi ijay prinsipyo nga imbaga na niya ko so po. Amuan Tinadiusan panunod kat iturong na tayo amang istorya panggap ni Kristo kan mangipapil sa iti daduma. Verse 1 and verse 1. Paul, Silas, and Timothy to the church of the Thessalonians in God, our Father in the Lord Jesus Christ. Grace and peace to you from God, the Father and the Lord Jesus Christ. So, inusar niya Apostle Paul, jay nagan niya po Diyos. No kita nyo, napansin nyo amin nga chapters 1, chapter 2, chapter 3, kata kanayon nga imbaga niya po Diyos ti nagan niya po Isu Kristo. Haan lang nga naminsan nga beses iti may sana chapter, nagado, nga inusar na. Kahit nga sa kata usaran na ti nagan niya po Diyos, anang encourage ka lagi ti daduma. Maminsan mayat nga usaran tayo, mayat experience tayo nga ma-encourage iti daduma, nga mas mayat pa yun usaran tayo, arami din niya po Diyos na ma-encourage iti daduma. Pakibasa ni Psalms chapter 1:21 then chapter 50 Genesis verse 20. Sa tayo inusahan na po yung encouragement mo section. Psalms 121 verses 1 and 2. I lift up my eyes to the hills, from where does my help come? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. Genesis chapter 50 verse 20. Genesis chapter 50 verse 20. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Una na iti Psalms chapter 121 nga titulong magapo kaniya po Diyos. Han nga magapo iti aglaw-law ko, titulong nga agapo kaniya po Diyos. Titulong niya titulong na help kat agapo kaniya po Diyos. Kanya sa ti encouragement tayo kata ada niya po Diyos amang tulong kada tayo. Timpo man ti rigat, timpo man ti confusion iti biyag tayo, ada niya po Diyos lang ta. Nagpintas nga panunutan kata Diyos tayo kata han nga maawan, han nga maturog. Talaga nga agtungod kaya tayo nga mangtud iti tulong kada tayo. Tapos iti Genesis chapter 50 verse 20 ni Joseph kata maditi narami dagi kakapsat na iti amin nga aglaw-law na tatakas na contracting pa na. Angin ganang napan iti Egypt. Kami din napan iti Egypt kata isong tinusar niya po Diyos nga bangtod iti kasapulan na iti tao. Kuna na, hana siya niya po Diyos. Inusar niya po Diyos ti pasama tapno matulungan tayo. So kita tayo kata oray nagmading nga pasama at mabaling nga usaran niya po Diyos tapno agbaling nga tulong iti daduma. So niya po Diyos kata amo na ti aramitin na tapno tulungan na dagiti tao na kairamanan tayo.
tinaanad ang panagkita, panagdengeg, ken panangawat ket tumulong kada tayo ang mga ipapigsa kadagiti daduma. So ta clear so ta dagiti naanad nga panagkita, panagdengeg ken panangawat uray no panang rigna ket tumulong at mapapigsa ti daduma. Tumulong kada tayo. So kahit ni Apostol Paul kadagiti namati di Tesalonica kata maawatan da ko mga klaro jay kahit ni Apo Dios nga ipakamo kada ko ada tatlohan nga kamali ti panagbiagda. Di ba sa ti kamali nga panagbiagda kata sige wala hanak ang trabaho ta umay tunod lang ni Jesus Christ. So nagbalin na discouragement kadagiti daw mga namati. No ko ma clear, no ko ma husto ti panangawat da, di nagbalin ka mga encouragement nga sigurado nga umay to ni Kristo at sige ang trabaho tayo tatlo masangkutan na tayo agkatrabaho. Masangkutan na tayo faithful king kuana. Parang ni may isang commentator nga ang naganiti words din po na ang trabaho tayo nga igaan tayo ang trabaho nga kasala umay to ni Apis Kristo bigat. Ang trabaho tayo singpatan tayo manubda ang trabaho tayo nga kanayon nga kasla mabayag tayo ni Kristo man pa ngam ang muray tayo ni Kristo ang kasla bigat padamdam nga umay ni Kristo so di man nabilang so panana ang muray tayo nga kasla umay to ni Kristo nga madamdama ngam ang trabaho tayo nga kasla mabayag tayo nga umay ni Kristo kasi naman panunod tayo nga Kristo. So kahit ni Apostol Paul nga maawatan dagiti namati iti Tesalonica. Minsan kata nagbalintan nga sa loob ka po iti kamali nga panangawat da. Dagiti imbaga ni Pablo. Verse 1 to verse 4 mo lang. Kana pimigsa ti pamatiyo. Limawa ti panangawat yo. Panag-ayat yo. Introduce ti rigat. So as kare so ta greetings to in pankolay panson skara tapos so ta syon pa pantoy ni man pimix rate Mateo pimix sa ti Mateo tapos ti panagayat yo ti tunggal may sa limawa tapos ti rigat nga latakan mo ta introduce sa nga jay rigat ti bagay ni Pablo ng ti inaramid ti rigat kadagiti natin. Alin so ta digat in-explain ng Paul sulan skara nang so ta inaramid ti rigat kadakwada. Hanggang ti inaramid ti rigat kadagiti natin jay Tesalonica. Wala nakakimig sa ti pamatida limawa ti panagayat da tapos amudan ang mangidurot ti rigat. So ada ti inaramid ti rigat kadakwada. So dagito iti aramidin niya po Diyos, tibiyag tayo man. Mabalin nga, tibiyag tayo pat aglatlan aming kinigat, nga kada mo tayo aramidin na, para itibiyag tayo. Parehayasyon dyan verse dyan na mga panamnam ni sufferings. Si Romans chapter 8 verse 18, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Han nga may kumpara jay glory nga ito niya po Diyos kada tayo. Jay rigat nga laklakam tayo data. 2 Corinthians chapter 4 verse 17 panana, for our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. So dadaanan tayo alay kato ang aliman makalamin mo lang yaraman ma-achieve mo lang. Datayo nga namati kat saan nga pamadayaw nga dagos kay mapadasan. Mapadasan tayo. Ngam kitdi masapol amag na tayo itinalipit kan narigat adanan. Haji palunggot na nagosyo sa haji naman tayo. Alin siyayaw itakaman tayo sa gos. Nung ipalunggos na nga magna itinalipit na nagdanan.
Dibit siya lang dyan panakaran tayo. Ngam, ada pagpatinggan dito yung pagnan tayo. At malaan tayo to, ti awan pagpatinggan na nga inana, kundi ayaw nga ito ni Kristo. So, no, asan tayo? Siya yung panakaran tayo, narigat yung pagnaan tayo, narigat yung narigat yung ikasta tayo nga mabalin nga precious nagado kada tayo, mabalin nga katawan na tayo, mabalin nga adult yung sasao, kontra kada tayo, ngam amin lagi dyan ada pagpatinggan na. Kat wala na, di pagpatinggan na, kat ay inana tayo dito. Awan ti sardeng na nga pag inana, kan ada pa iti glory ngayon niya po Diyos. No, dito ilo bukat awan ti dayaw tayo, no iti ayan ni Kristo, ada to. So, hanggang siya tayo dyan, waran to. Yan mayat yan, in sagana na po Diyos ay anak to. At haji ra kata agdaydikan, siya po Diyos kata namatunda, sibiyag tayo. Niya po Diyos kata agtatrabaho, ibibiyag tayo. Salamat kaniya po Diyos, kata amo na kiraramil na ibibiyag tayo. Amo na ipalugos na, kanahaan ng ipalugos. Kaya po Diyos kata talagang nalaing iso na, kada giti amin nga aramil na oray para tayo tayo. Sige, salamat.